Bon, promé ku nos yega e parti final ku ta tuma lugá na final di novèmber, nos ta bai selektá kada un di e ideanan aki. Kada un persona ku registrá ta bai haña un guia pa nan por wak tambe ku nan idea ta helemaal uitgewerkt, ke ta kuadra ku e vishon ku nos tin pa ku e ku ta inovativo, ku di bèrdat e no tei kaba na na Boneiru. Wak si kisas e mester registrá e idea pasobra na momento ku bo sali for ku bo idea, Tur hende por kohe bo idea, pero ta importante ku nos por registrá ideanan pa nan ta mará na abo pa na momento ku bo bai e Shark Tank ku na final di novèmber, bo business plan ta kla, bo konsepto ta kla, bo haña tambe input di e bankonan, di nos finansiadónan, di tambe di empresarionan, ekspertonan di turismo pa nos sa ku bo idea ta bon zetá, kla pa ranka sali, anto esei bo ta bai e Shark Tank. Shark Tank ta un evento ku nos yama Shark Tank kaminda ku nos ta bai debatí huntu ku abo na momento ku bo presentá bo idea na durante e jury, e judgesnan ku ta bai ta presente, e huradonan ku nan ta bai husga pa wak bo idea ta esun ku meresé pa gana e konsepto aki. Tur e huradonan aki ta huradonan lokal ku ta forma parti di e mundu di turismo i tambe e mundu empresarial na Boneiru. Bo tin for di por ehèmpel un banko, Por ehempel un Orco Bank of un MCB, bo tin empresarionan manera un Paul Koru manera di Buddy Dive, bo tin tambe Bonhata, bo tin tambe ofisina di turismo, bo tin Camara di Comercio. E ta asina amplio, bo tin Q-Credits, dus asina amplio cu diferente stakeholders pasobra nos ke pa mas tanto hende pensa conhuntamente cu nos como ofisina di turismo pa bay scoge e miho idea cu ta bay gana e premio grandi. Nan por inscripcion ta facil, nan por yama nos na oficina di turismo pa mas informacion of tambe riba nos Facebook pagina of tambe subi nos website bonaireisland dot com slash tip cu ta para pa Tourism Innovation Project tip. Anto esaki nan bo ta yena tur bo informacion. E registracion ta habri te cu 12 di september. Anto esaki sigur ta duna amplio oportunidad pa tur hende tin tempu pa pensa kiko nan ke hasi pa nan por aplica pa nan forma parti di loke nos ta yama e Tourism Innovation Project.